Já, Harry, góðu sigur, en já, ertu bara sáttur? Ég ertu bara sáttur við sigurinn og við svona náðum að klára þetta svona þannig síðið fyrirháleiknum og gerum það vel og þessi hleypa þessu aðeins svona í bulli í seinnáleiknum og spilum við lélega vörn, það sem var ósatt með það. Lítur náttúrulega vera sáttur að já, skora 35 mörk í einum og sama handbóltaleiknum en að já, fá 29 á sig? Það er bara skelfið til að fá mig hérna 80 mörk á okkur seinnáleik og við töluðum saman í háluleik að við vorum búin að fá okkur 11 og það var svona nokkur atriði sem við hefðum viljað laga þar líka og vorum svona starfanir því að bæta það í seinnáleiknum og við bara við náum, komum ekki takt varnalega í seinnáleiknum og sem bara eitthvað sem við þurfum að laga. Er það kannski bara að skrifa það á að erfitt að halda einbeitingu ef þið farið með 8-9 mörk í plúsin í háluleikin? Jú, ég auðvitað kannski að einhverju leiti en það er eitthvað sem ég og við þjálfararnir og leikmennir viljum ekkert finna okkur í sko. Nei, vil ég ekki viðurkenna það alveg? Þetta var ekki þannig og við vorum auðvitað vissum það að ég er einhverjum hörku lið og við höfum verið að mæta þeim hérna í til þriðja leikurinn í ár og það sem við höfum verið þannig sem með þægilega unnur leik í hálfleik og töpum frá okkur svolítið í seinnaleiknum svo við vorum svolítið svona á tánum hvað þetta varðar en þetta var ekki eins og ég vildi hafa það í seinnaleiknum. Styttist í lok bara deildarinnar, eftir daginn í dag ertu komið liðið í fjórðarsæti, heimaleikja rétt? Maður fram að tapa? Nei, ég er fimmta eða ekki, ég held ég sér fimmta. Já, fimmta. Einhverstaðar, þetta er alltaf rosalega mjótt á munum. Þetta er mjótt á munum og liðið eftir að keppna móti okkur öðrum og það verður kannski einhver breytingar þar og það sem er mikilvægt fyrir okkur í stjörnunni er það bara við nú leikur móti Selfoss á þriðjudaginn og við þurfum bara að gera okkur klára þar og þurfum að klára það. Sáttu við svona, já þið kvíður ekkert úrslit í keppninni, ertu með liðið í svona þokkalegu standi? Já, mér líður bara eins og okkur hlakkar til og við séum svolítið klárar og þegar við bara, þetta er ágætið stígandi hjá okkur senstu mánuði og við vitum það að við erum gott lið þegar á reynir og við erum alveg tilbúinir. Takk.